Rất hay nhé. Đó là hồi xưa á, quay clip. Clip á, clip Bruch chưa hát lần đầu tiên á, giờ Bruch hát nha. Người ta mới nghe được, thì hiểu nó, anh hay. Tơh ča grê anai. Kâo kiăng ih hiăp čan. Lĕ tui ah. Ba ih jing. Yŏng ih dŏ khua. Ơ lĕ tui. Ya rô. Lĕ anŭn tui. Yŏng ih dŏ ča. Ih čơnă pŭk ta. Lĕ anŭn mă tao. Lĕ. Dŏ čang nao. Hĭm kơ ding hia. Ba kôn. Lĕ tui. Ba lĕ yŏng ih nao yua. Hĭm kơ ngă. Pĭt hơi. Rê tong tui kâo ih. Pĭt mlam si. Rô sang tua. Chính không? Chính là tặng bằng. Bỏ chơi. Anai, anai, sui doh. Sui doh hlâo anai. Sui doh lĕ. Anai, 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 yŏng anai. Sui doh lĕ. Anŭn anai, ñăm ek mơ̆ng sô ñăm biă rê. Ñu mơi ñu kơ ƀă ñe. Anai djai. Kơ ta yơh. Idol Fruit Trach, ñăm ek, ñăm sô. Ñu mơ̆ng đêm đài ñe. Djai lắm anai. Ñu mơ̆ng đêm đài, dễ thương á. Djai ñe. Từ từ ñe, chúc mừng quay lại đi. Chúc chủ nhà hát trước, hát sau, ok chưa? Hát sau. Sau ñe. Từ từ ñe, quay lại đi. Từ từ ñe. Ñu ka hiăp brơi, ka rơi pơsat lŏng. Ñu ka kiăng. Ñu pơbiă kơ pih ra. Biă kơ pih. Yua klô ta. Yua klô ta ngui. Yua ngui. Hello, chào anh em nhá. Thì hiện tại thì tem của Lan Sui không có gì, mời Siu Quách. Quách. À, Siu Quách. Siu Quách. Quách tên khó quá anh em. Quách Siu TV. Hello mọi người. À, Lan Sui này có mặt luôn. Đây là Siu Quách, tên thành phố Pleiku, Gia Lai. Pleiku này xa hơn, Gia Lai này cũng hơn. Thấy chưa? Quay mặt đều với nhau. Quay hết xung quanh. Giờ không có gì hết. Giờ có là ăn trung tâm thôi. Quay măng mũi mình. Nhưng mà không có cái gì. Ăn cái này, ăn bánh thôi. Cam là đường. Nhưng mà không có cái gì, mấy bạn ha. Nhưng mà ăn này, bánh chuối rồi. Cam là đường. Ở rồi. Nhưng mà không có cái gì. Thông cảm nha. Do trời, anh Quách đi từ Gia Lai qua đây chơi rất là vui. Tìm tới là tới Lan Sui đây này. Quay lại mặt. Thấy đẹp trai chưa? Như vậy nha. Đây là Siu Dung Minh. Nhưng mà hát mà chị bằng hát nha. Như vậy á. Vừa quay lại. Người ta nói là hai bài vô, trời ơi. Thấy mọi người uống nó ngọt không hả? Chỉ có là Siu Dung Minh uống rượu trắng cho nó mát mát tí. Nhưng mà không còn vợ. Thấy mình vui chưa? Mà ông này nó không vui, thấy mình vui á. Từ từ mình hát nha. Rồi chút giờ đang uống. Anh em ha. Hai, vô. Mẹ này, để vui quá. Chẳng đi. Thôi, thôi đi. Nè. Dạ, bạn này, dạ đi. Quay. Ê, cô, kênh, hả? Đi đây, cô. Ê, cô, cô, đi, nè. Đi gal, nè. Cô, nè. Nè, cô đây bắp. Wah, tơdơi čui nè, rơlat čui nè. Kơmĭ sang ñu čui kơ ƀăn rai pơkruh tah. Rai mi pơ nè. Tih pơkruh đi, rai kruh nè čih. Rai mi thun phrâo nè nè. Mi tơdah čih, mi. Ôkê, kiăng bắp nè rai ƀô̆, kiăng thâo rai čih. Anai thun mông, tŏ năm kơ gơ̆p ta hŏ. Alo, xin chào mọi người nha. Năm nay là bảo. Dạ. Vâng, alo, xin chào mọi người. Đó là anh Quýt đến từ Gia Lai. Qua nhà anh Sui chơi. Vâng, vui chưa mọi người nha? Xem đây này. Đó. Đây là Simuk Fruit. Prai vậy đó. Năm mới, chúc anh em năm mới nha. Dạ. Toàn là chưa có gì hết á. Pơ lĕ, đó, cho ông pơ lĕ. Thôi nha, chúc mình quay lại. Cắt lên. Thôi biết hả? Sao, nên là Ơ, yơh mi quay đó. Ya đang mang nhìn. Tŏ tay phải ñu quay bộ phim này. Ya khu. Ya điêu, ya tu pơ. Em quay mơ̆ng li hŏ, mơ̆ng bơñam. Này yơh. Mơ̆ng năm mới. Hai, ba, bốn. Này, anh em mình. Pơ lĕ, mết. Nè. Mết, mết, mết. Rồi. Mặt đi. Sài Gòn, đương kim. Mrâo gah thŭn sa ta rai biă thŭn mrâo, ê mrâo yơh thŭn mrâo. Gah thŭn sa ta rai biă. Mấy cái cô ở nhà, anh dạy. Cái tay á. Yơh tăm tông na plei đoàn kơ. Trời. Ai đô phun trách cho nhau thế làm sao đây? Nhưng mà không đẹp trai nha. Trai lắm này. Không, không đẹp trai. Có duyên nha mọi người. Anh dạy nha. Từ từ nha, chút mà quay lại cái gì, chút là đưa chú nhà hát trước, hát sau, ok chưa? Chưa, hát, hát sau. Sau, sau nha. Từ từ nha, quay lại cái gì. Ơ, nha.